Rail bogi bisingo kebangma rang morokni Phekjaknai manikhani Manmani patimongo Maharanjganj hati amchio Milton Ghoshni Nogo Rotukmung Khwlaikha Abhiyan Khwlaikha Police Jirania railway station rail bogi bisingo kebangma rang morokni Phekjaknai manikhani manlaimani O patimongo korongjak tongkhana hanai chongoi Maharanjganj hati amchio Milton Ghoshni Nogo hanarkha Police Oro satai kelayo rail bogi bisingo kebangma rang morokni fensedil manlaimani A fensedil manmungno Kitingwi sangrong salo bobagrakor agolini doleshor Devendra Road amchio tongnai Oron Ghoshni Nogo hanarlaimani Haste Police Crime Branch ni anti narcotics Police o patimungno ruksawi fa salo taisa haino hai Milton Ghoshni Nogo bo Abhiyan Khwlaikha hanarlaikha Rotukmung Khwlaikha Police Swrangchati mari kicing khapani khachuk sung chengi tongo terni mol norok chho teneno koinai o terni molo khasrangi tongnani bagi o molo khapang srangi kharumam chao tei kurungdi hukumu pandao kurungnani bagi norok chho teneno koinai khorang musical band bai kurungdi taklai ning o bisiu belai khnatok resap mung tei musamung bai subjak norok chho teneno hambai Kokra nini khnai kokra nini khnai khnai koirom chosma thuk tere khnai koirom chosma thuk tere yalti muchang sukha nai thok sukha hambai jotono no kulumka taklai o bisiwo ama o samotai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo ebo jodi singno program nang tok hakai sini khorang musical band by krindi jotono na hambai kulumka Hello everyone, ang onami kariyang no chumbai kronglai sukhe biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo khorang musical bodro band rong kronglai mayo khaksangha Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai dipaboli wo sung salburum nog nukhungni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke khorang musical band bai gadaldi hingke norok bai sung malai mannai belai kana hambai Khwlaikha baskango kathar osari matai phaitawo amane bagai norok sini orchestra rok naijani musungka hangklai sini arok katang rasamlai korong mosanai korong tamlai korong phaitawo sini Swrangchati osani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical band kaham katal naija musungka kai norok festival tring osani matai nini Swrangchati ni Lokhi Puja joto jagon norok naimanai kaham rasamlai korong phaidi joto makurung sakurung nailai okra chakra cherekhanai joto naimanai phaidi tang sanarno rasam khela rasenai nangkha nonole belai nangsukha nono mane khapang serangkha hey nangkha nonole belai nangsukha nono mane khapang serangkha mokoli naithok bakhani tongthok nangbai malai khe asus tongthok kisi kono phaidi galao sakur hoi thangphano bakhale hoya khanai phuri thangphano hamjang ma paya khanai phuri thangphano hamjang ma paya Swrangchati Lokhi haino nungma bo paya khorang Hi, hello. Jeng khorang musical band jeng phainai buskangni terogo noroni bagi jeng reading laijak hanthon laijak khaklayo norok bai dakno malai jini screen o norok nubi manana number ro aro go pok bai kerengdi jeng bai
मालायनि बागै बाय थांनाय बिसिनि हायनो जों दाख्लायबो नरनि बागै गाहाम रोजाबनाय रक न टिभि फायजाक मोसानानै तंथकनानै नरबे बाक्सा गोदालनानै नरबे बाक्सा हालक मानजुनानै बागै जों दाख्लायबो फाहामथालायजा हामबाय Hello Bayrok Bahai Dong Bai Ang Don Takhok Manik Debrma Jodon Ani Khulnya Faro Tabuk to special Diwali festival Buskango Faitonga Abagi Norok Jotonuna Happy Diwali Advance Jafaro Gabayrok Norok Ano Yarung musical band of Nogo Tongo Tang Aro Rutsabu Tongo Te Takle Rutsapnai Abono Karibo Ang Takle Tekes band of Ang Rutsapnai Abongka Khorang musical band Taklai Diwali bo norno tongthona bagai norai baksa tongthona bagai faitongo nongni amchai kamirogo hengai bayrok asuna ang sana thango taklai Diwali special ang yarung te khorang or duita band baina ang takler chapnai